Família Komandu Jerál PNTL ho membru sira fó omenajen ikus ba saudoza Isabel Ferreira Ruak, espoza Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ne'ebé hakotu ona ninia jornada moris iha mundu ne'e. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, akompaña husi Segundu Komandante Komisáriu Polísia Pedro Belo, Komandu Polísia Munisípiu Dili, ho estrutura tomak, hato'o sentidu kondolénsia ba família saudoza Isabel Ruak Ferreira. Enkuantu saudoza Isabel da Costa Ferreira, oan-feto husi Mateus Ferreira no Ana Flora de Jesus Ferreira, moris iha Same, Munisípiu Manufahi, no iha maun-alin hamutuk na'in 13. Espoza Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'e hakotu iis iha domingu kalan, tuku 8 liu minutu 48, loron 18 fulan Juñu tinan ne'e, iha ninia rezidénsia Metiaut, Dili. Saudoza Isabel Ruak Ferreira kaben ho antigu Prezidente Repúblika, atuál Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha fulan Maiu tinan 2001. Dona Isabel Ruak Ferreira husik hela oan na'in-tolu, feto rua maka Lola ho Tamarisa, no oan-mane ida naran Kesadep. Reportajen Melania Conceição, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.